Нарын облысының Ақтала районында жаңы райондық милиция бөлім ашылды. Ашылыш аземіне ішкі істер министрі Мелис Тұрғанбаев қатысты. Союз убағынан қалған ескі тіршілік комбинаттың оңдырып түзеу іштері май айында башталған. Эки қабатты имарат 1935 жылы құрылып, жарақсыз болғандықтан авариялық авалда деген тиянақ шығарылған. Милиция шарт түзеу мақсатында ішкі істер министрінің демілгесіменен бұл комбинат миллион сомға сатылып алынып, жаңы мекемені құруға республикалық бюджеттен 16 миллион сом қаралған. Эми райондық милиция қызматкерлеріне ичи жылуланған эмиреттүү жайда иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ар бир кызматкердин өзүнчө бөлмөсү, компьютер жана машыгуучу залдагы бар. Ачылышка куруучулар менен милиция кызматкерлери катышып, курулуш иштерине активдүү катышкандарына райондук администрация тарабынан сыйлыктар тапшырылды. Биз милиция кызматкерлеринин иштөөсү үчүн шарттарды түзүп берип жатабыз. Кызматкерлердин турак жай маселелерин чечүү үчүн көбүштер жасалууда. Аларга социалдык үйлөр курулуп жатат. Биздин максат элдин милицияга болгон ишенимин кайтаруу гана эмес, кадыр баркын жогорулатуу болуп саналат. Ден требуется. Все полностью оборудовано.